Иштта оцу мархи баттахь а вай дан дезаш хила долуш долу а, вай дечу гунох вайна йоккха ял хир йолуш йолу Ӏибадаташех догӀура, ай бусалба вежарий, сагӀа луш хилар, комаьрша хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эццахь. إن من أجل العبادات وأعظم القرب وأنفع الطاعات, баккъала а, оцу Ӏибадаташех уггар сийлахь долуш долу Ӏибадат ду хьуна, АллахӀана уггар хьо гергавеш хила долуш долу Ӏибадатах ду хьуна, уггар беркате хила долуш долу Далла муьтӀахь белхашех ду хьуна, الصدقة على الفقراء والمساكين. Мискачу нахана, гӀаддайна хила болуш болчу нахана ахь сагӀа далар. Царна ахь гӀо дар уггар дезниг и ду хьуна. АллахӀана хьо уггар гергавеш дерг и ду хьуна. والبذل على من أصابتهم الأمراض والعاهات فأقعدتهم عن العمل. Шайна тӀе цхьа цамгар елахь, шайн цхьа бала тӀе а хӀоттабалар бахьана долуш, шаьш болх бан, сом даккха арадовла йиш йоцуш, бисина хила болуш болчу цамгарш, баланаш, халонаш шаьш лецна хила болуш болчарна, царна ахь гӀо дар, сагӀа даларций а, кхидолчунций массо а агӀор царна хьо гӀо деш хилар. Ша декхар бахна хила болуш болчу нахана гӀо дар. Иштта керстанех карахь буйнахь хила болуш болчу нахана уьш кӀелхьарбаха, ахь дакъа лаьцча, уьш кӀелхьарбевлла болуш ма меттиг елахь, эццехь ахь само яр, иза ду хьуна уггар деза Ӏибадатех ду иза. فالمنفق عليهم, оцу мискачу нахана, гӀаддайначу нахана, гӀо еш хила болуш болчу нахана орца валарций, царна ахь сагӀа луш верг, иза ву хьуна уггаре хьалха шена дика болх беш ву иза. Уггаре хьалха шена дика болх беш ву иза, АллахӀана хьалха. Цул тӀаьхьа тӀаккха цуьнан бу-кх цунна беш болу дика болх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и билгалдина хьуна. СагӀа луш хила волуш волчо уггаре хьалха дика болх шена беш хилар билгалдаьккхина АллахӀ Дала. «وما تنفقوا من خير فلأنفسكم», боху АллахӀ Дала. Аша цхьа а дика сагӀина, аша сагӀа лур ма дац шуна, аша луш хила долуш долу сагӀа шайна, шайн догӀмашна пайде долуш бен. Цундела сагӀа луш хила волуш волчун хаа деза, ша уггаре хьалха шена дика болх беш вуй. Ша шен Дела реза веш вуй. Ша жоьжахатенах гена волуш вуй и сагӀа даларца. Делан оьгӀазлонна кӀелхьарволуш вуй, уггар хьалха ша шена дика болх беш вуй хаа деза ша волуш волчун. «وما تنفقوا من خير», аса цхьа а диканна сагӀа лур ма дац шуна, «فلأنفسكم», шун долуш бен, шун ду шуна иза. «وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله», аса ца ло шуна сагӀа АллахӀ реза вархьама бен, бохург ду, ша реза вархьама бен сагӀа ма лолаш шуна. «وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون». Аша делла хила долуш долу сагӀа мел кӀеззиг и делахь а, аша дина хила долуш долу дика сагӀа даларца, цуьнан бекхам ша бийр бу шуна, ша эшам бийр бац шуна, я и дицдина а дуьтур дац шуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела шегахь сагӀа дала мел кӀеззиг бен хӀума дацахь, и сагӀа далар кӀезиг хета ца деза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел кӀеззиг делахь а, хьабарехь мел кӀеззиг делахь, диканах и кӀезиг хета ма Ӏийлахь. Кхечу хьадисангахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хурма елахь хьайгахь, цхьа хурма бен яцахь, и хурма юккъехула екъа а екъий, и ах дӀалой а, жоьжахатин хьо кӀелхьарваккхалахьний аьлла-кх вайга. Цундела сагӀа ло аьлла цхьаболчеран ойланаш муха хуьлу, хьан до тӀех Ӏийначу ахча а хилла, эттӀе дӀадала де, хӀа? Цхьа хурма бен яцахь а, и хада а яй, ах дӀало боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. СагӀа дала хьо миллионер хила везаш вац хьо. СагӀа дала хьо бусалба хила везаш ву хьо, сутара хила везаш ву хьо цӀехартанна. ТӀаккха хьуна яла хӀума карор ю хьуна. Нагахь санна хӀумма дацахь а, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза дешнаш алий, бусалбачу нахе хаза къамел дай, бусалбачу нахе дог оьцу къамел дай а, сагӀа ло боху вайга вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь сагӀа даларх хьан даьхни оьшуш дац. Я оьшийла а дац, хӀунда аьлча и даьхни делла хила волуш волчу АллахӀ Дала и хьан меттахӀоттор долуш ма ду. И хьан меттахӀоттор долуш ма ду. Цул тӀаьхьа кхин хьуна и дебор долуш ма ду АллахӀ Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀанаш даларх, и сагӀа делла хила волуш волчун даьхни оьшург ца хилар билгалдаьккхина вайна. «ما نقصت صدقة من مال», аьлла. СагӀа даларх даьхни цхьанне оьшур ма дац аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана мел дукха нах бу сагӀа дала йиш йолуш, и сагӀа лаа ца луш, и дӀаделча ша къевелла, ша мацалла лийр ву моьттуш дуккха ма бу вайна, лийр вац хьуна хьо. Хьо хӀаллакьхила ву хьо нагахь санна цуьнан буй бина сагӀанаш хьо дӀалуш вацахь, хьо закаташ дӀалуш вацахь, амма хьо хӀаллакьхила ма вуй. Амма нагахь санна хьо комаьрша хуьлий, АллахӀ Дала йина яра хьуна и комаьршо, АллахӀ Дала шен комаьршо кхин а сов а йоккхур ю. «لئن شكرتم لأزيدنكم». Де шена шукур. Нагахь санна аш шена шукур дахь, шу муьтӀахь хилахь, шена Ӏибадат дарца, шена хьалха хьесталарца, ша шена делла хила долуш долу даьхнех шу комаьрша хиларца, аш сагӀанаш даларца, нагахь санна хьан закат дала хьакъ валахь, ахь закат дӀадаларца, хьо шена муьтӀахь хилла, ахь шена шукур дахь, АллахӀ Дала ша кхин шен ниӀматашкахь кхин сов воккхур ву хьо боху. Кхин сов воккхур ву ша. Ша дерриге, ша дерриге кхоллам шен карахь болуш волчу АллахӀ Дала хьуна и даьхни, ахь дӀаделла хила долуш долу даьхни, и меттахӀотто АллахӀана хӀун дара? ХӀокху дуьнен чохь мел долуш долчу адамо шена деза-деззарг дехчий а, шена деза-деззарг дехчий а, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долчу адамо, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Делан мулках АллахӀана кӀеззиг эшам болуш хӀума ма дац. Оццул комаьрша ву сийлахь волу АллахӀ Дела.